Sammāsambuddhassa. Bodhimūle miharaṃ sasenaṃ mahantaṃ vijayo sambodhimāgaccha anantañāṇo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Ye ca buddhā atītā ca ye ca buddhā anāgatā paccuppannā ca ye buddhā ahaṃ vande so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ varuttamaṃ buddhe yo khalito taṃ namāmi. Ñāṇaṃ mokkhappavesāya ujū ca maggo dhammo ayaṃ santikaro paṇīto niyyānikaṃ paṇamāmi dhammaṃ. Ye ca dhamme atītā ca ye ca dhamme anāgatā paccuppannā ca ye dhamme ahaṃ vande visuddhāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ, dhamme yo khalito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Dakkhiṇeyyo santindriyo sabbamalappahīno guṇehi nekehi samaddhipatto anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Ye ca saṅghā atītā ca ye ca saṅghā anāgatā paccuppannā ca ye saṅghā ahaṃ vandāmi sabbadā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhuttamaṃ, saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Hantvā sabbe upaddave, sattā apaccavekkhatvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yeva teva sahitāya paṭiggahītāya, anāhāya paṭiggahītāya, nānappaṭisaññānānappaṭisaraṃ sabbasampāsānaṃ paṭiggahītāya, yeva teva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhatvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva daveyya na madeyya na maṇḍanīyā na vibhūsanāya, yeva teva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihaṃsaparatāya brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vetanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vetanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhatvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yeva teva sahitāya paṭiggahītāya, anāhāya paṭiggahītāya, daṃsamakasavātātapasiriṃ sabbasampāsānaṃ paṭiggahītāya, yeva teva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhatvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yeva teva uppannānaṃ veyyābyaggikānaṃ vedanīyānaṃ paṭiggahītāya, ajjhapajjhaparamatāyāti. Sampanno so bhikkhave itipiṭena upapāramīsampanno so bhikkhave itipiṭena paramatthapāramīsampanno so bhikkhave itipi sīlapāramīsampanno so bhikkhave itipi sīlaupapāramīsampanno so bhikkhave itipi sīlaparamatthapāramīsampanno so bhikkhave itipi nekkhammapāramīsampanno so bhikkhave itipi nekkhammaparamatthapāramīsampanno so bhikkhave itipi nekkhammaparamatthapāramīsampanno so bhikkhave itipi paññāpāramīsampanno so bhikkhave itipi paññāupapāramīsampanno so bhikkhave itipi paññāparamatthapāramīsampanno so bhikkhave itipi viriyapāramīsampanno so bhikkhave itipi viriyaparamatthapāramīsampanno so bhikkhave itipi viriyaparamatthapāramīsampanno so bhikkhave itipi khantipāramīsampanno so bhikkhave itipi khantiupapāramīsampanno so bhikkhave itipi khantiparamatthapāramīsampanno so bhikkhave itipi saccapāramīsampanno so bhikkhave itipi saccaupapāramīsampanno so bhikkhave itipi saccaparamatthapāramīsampanno pāramīsampanno so bhikkhave itipi adhiṭṭhānapāramīsampanno so bhikkhave itipi adhiṭṭhānaparamatthapāramīsampanno so bhikkhave mettāpāramīsampanno so bhikkhave upapāramīsampanno so bhikkhave itipi mettāparamatthapāramīsampanno so bhikkhave itipi upekkhāpāramīsampanno so bhikkhave itipi upekkhāparamatthapāramīsampanno so bhikkhave itipi upekkhāparamatthapāramīsampanno so bhikkhave itipi pāramīsampanno so bhikkhave itipi. Sataṃ satvā cātummahārājikā devatāya saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devatāya tesaṃ tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitānaṃ devā saddamanussāvesuṃ. Devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavattinānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Mi bhante bhagavā sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Yena kataṃ bhikkhave sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Bhante, sakkamāmi bhante, sakkamāmi bhante. Bhante, bhikkhave sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Yena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Sakkamāmi bhante, sakkamāmi bhante, sakkamāmi bhante. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa. bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, yadidaṃ kaccapaṭicchāraṃ ahaṃ ahaṃ āyasmantaṃ taccapaññāvinayaṃ paccheyyaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, yadidaṃ kaccapaṭikālaṃ ahaṃ āyasmantaṃ ratanapālena vinayaṃ paṭṭhapaccheyyaṃ. Samacca me padīpā ca udakaṃ āsanena ca uposatha etāni pubbakaramanti vuccare. Okāsa sammacca me sammaccanākaraṇañca padīpā padīpauccālanañca etena suriyālokassa atthitāya padīpakaccaṃ matthe udakaṃ āsanena ca āsanena saha pānīyaparibhojanīya udakatthapanañca uposatha etāni pubbakaramanti vuccare. Etāni cattāri vaṭṭhāni sammaccanākaraṇatthāni saṅghassa anappakanto paṭhamaṃ katappataṃ uposathassa uposathakammassa pubbakaraṇanti vuccare. Pubbakaraṇānīti akkhātāni. Tañca pārisuddhi utukkhānaṃ bhikkhukaraṇī ca ovādo uposathassa etāni pubbakaccanti vuccare. Tañca pārisuddhi santirahānaṃ bhikkhūnaṃ khandhaparisuddhiharaṇañca idamatthe utukkhānaṃ hemantādīnaṃ tiṇṇaṃ utūnaṃ etakaṃ aṭṭhakkantaṃ etakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ utūnīdapana sāsane hemantagimhavassānānaṃ visenikaṇe honti. Ayaṃ gimhā utu asmiṃ utumhe aṭṭha uposathā iminā pakkhena eko uposatho sampatto satta uposathā aṭṭhakkantā aṭṭha uposathā paripuṇṇā. Bhikkhukaraṇī ca 4 Imasmiṃ uposathagge sannipatittānaṃ bhikkhūnaṃ gaṇanā, 14 bhikkhū sannipatitā honti. Ovādo. Bhikkhūnaṃ ovādo detabbo iccete pana tāsaṃ natthitāya, so ca ovādo idamatthe. Uposathassa etāni pubbakaccanti vuccare. Etāni pañca kammāni khandhaharaṇādīni pātimokkhaddesito paṭhamaṃ katappatā uposathassa uposathakammassa pubbakaccanti vuccare. Pubbakaccānīti akkhātāni. Uposathā yāvakā ca bhikkhū kammappattā sabhāgātipattiyā ca na vuccanti vuccanīyā ca puggalā tasmā na honti paṭikālanti vuccare. Uposatho tesu uposathadivasesu cātuddasiyā uposathadivasesu paṇṇarasesamaggesu ajjuposatho paṇṇaraso. Yāvakā ca bhikkhū kammappattā. Yāvakā bhikkhū tassa uposathakammassa pattāyuttaṃ sappanimmena paricchedena cattāro bhikkhū pakkatattā saṅghena anukkhattā, te ca kho hatthapāsaṃ aveccahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā. Sabhāgātipattiyā ca nivuccanti. Vikālabhojanādivatthusabhāgātipattiyā ca nivuccanti. Vuccanīyā ca puggalā tasmā na honti. Gahaṭṭhapañcakādayo ekavīsati vuccanīyā ca puggalā hatthapāsato bahikaraṇavasena viccetabbā tasmā na honti. Paṭikālanti vuccare. Saṅghassa uposathakammaṃ imehi catulakkaṇehi saṅgahitaṃ paṭikālanti vuccare. Paṭikālavantanti akkhātaṃ. Pubbakaraṇā pubbakaccāni samāpetvā desitā pattakassa samaggassa bhikkhusaṅghassa anumatiyā pātimokkhaṃ uddesitaṃ ārādhanaṃ karoma. ចុះ 8 សិល ចាំ 7 8 សិល សិលហ្នឹង មើលថ្ងៃហ្នឹងអត់មកទេ 8 សិល មក។ មុនមុខ មុនលើ ទីមុន ក្នុងឡាន ទៅនោះមុនណា សង្ខេប គឺស្ដាងបង សង្ខេបទាំងអស់ ទាំងអស់ ណា សង្ខេបទាំងអស់ មិនបាច់គឺដើរទេ សង្ខេបទាំងអស់ ណា ត្រាំ 7 ចាស់ គឺស្ដារ 7 មេ 7 អង្គ ក្នុងមួយអង្គ 7 ជាប់ បាច់គុំមកមុំ អីនៅលក់អីនោះ ពេលចប់ម៉ោង 2 10 ត្រឹមដើមអង្គថា ព្រះអង្គណានៅឆាន់ ឆាន់ អាកណាទៅវត្ត Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ayamupaosatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho upaosathaṃ kareyya pātimokkhaṃ deseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Parisuddhaṃ āyasmanto araho cetha pātimokkhaṃ desissāmi, taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Ye sasayā parisā vikārā, yāsā nāyāparayā, taṇheva vītabbaṃ taṇheva na khavanāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā khavana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāva tatiyānusāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāva tatiyānusāviyamāne saramāno santaṃ appattaṃ na vikareyya, sambhajjānusāvyo tassa hoti. Sambhajjānusāveto khavanāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā paṇṇena visuddhāpekkhena sante appatte avikātabbā, avikatā hissa phāsu hoti. Uṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ, uṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ, tatthāyasmante pacchāmi kaccattha parisuddhā, dutiyampi pacchāmi kaccattha parisuddhā, tatiyampi pacchāmi kaccattha parisuddhā, parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, imetaṃ dhārayāmi. Nidānuddeso niṭṭhito. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddisā āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ saṅghasājīvasamāpanno saṅghapacchakātabbalāyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmē vā araññe vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā anayuṃ vā panayuṃ vā pappeyyuṃ vā coro si bālo si muḷho si theṇo sīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, sattahakaṃ vāssa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitassa yāvateti, cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikalavariyañāṇadassanaṃ samudācareyyāti, jānāmīti vusāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya: Ajānamevaṃ āvuso apaccaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ vusāmi, labhanti aññatradhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Tattha kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhu visaṭthaṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pacchāmi kaccattha parisuddhā, dutiyampi pacchāmi kaccattha parisuddhā, tatiyampi pacchāmi kaccattha parisuddhā, parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghāsesā dhammā uddisā āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhi aññatra supinantā saṅghāseso. Yo pana bhikkhu attano paramatto cittena mettugāmena saddhaṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthagāhaṃ vā viṇṇagāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghāseso. Yo pana bhikkhu attano paramatto cittena mettugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathā taṃ yuvā yuvataṃ methunū sañhitā, saṅghāseso. Yo pana bhikkhu attano vipariṇatena cittena mettugāmassa Sandake aṭṭhakaṃ pañcareyya vaṇṇaṃ bhesayya itthakaṃ bhikkhūnaṃ paricaryānaṃ yamīdisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyatīti methunūpasahitena saṅghe seso yo pana bhikkhusañca rattaṃ samāpajjeyya atthāya ve purisamataṃ purisassa ve atthamataṃ ñeyyattanena ve cerattanena ve antamaso taṃ gaṇakāyapi saṅghe seso saññāyakāya pana bhikkhunā kuṭaṃ kārayamānena assāmikaṃ attoddesaṃ mānakā kāritabbā tatrīdaṃ mānaṃ dīghaso dvedasa vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ sattantarā bhikkhū vinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ nārambhaṃ sampaṭikammanaṃ sārambhe ce bhikkhu vatthusamāpaṭikammane saññāyakāya kuṭaṃ kāreyya bhikkhave anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ ve atikkameyya saṅghe seso mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attoddesaṃ bhikkhū vinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhū vatthuṃ desetabbaṃ nārambhaṃ sampaṭikammanaṃ sārambhe ce bhikkhu vatthusamāpaṭikammane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhave anabhineyya vatthudesanāya saṅghe seso yo vana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhavado sāvadetaṃ amūlakena pārājikena dhammena ḍhaṃseyya appeva nāma imaṃ mahābrahmacariyācāpayyanti tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva tadadhikaraṇaṃ hoti bhikkhu ca dosaṃ pattidāti saṅghe seso yo vana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhavado sāvadetaṃ aññābhikkhayassa adhikaraṇassa kañciti saṃlesamattaṃ āpādeyya pārājikena dhammena ḍhaṃseyya appeva nāma imaṃ mahābrahmacariyācāpayyanti tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññābhikkhayañceva tadadhikaraṇaṃ hoti kho ca tesaṃ lesamatto āpādanno bhikkhu ca dosaṃ pattidāti saṅghe seso yo vana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedeyya parakkameyya bhedanasammatikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādepakeyya tathāya so bhikkhu bhikkhūhi imassa vacanāya āyasmā samaggassa saṅghassa bhedeyya parakkami bhedanasammatikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādepakeyya aṭṭhāsi sametāyasmā saṅghena samaggo saṅgho samodamāno vividhamāno ekuddeso phāsu virattīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva gaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yāvadetayaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggā yāvadetayaṃ ce samanubbhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajje saṅghe seso tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anavajjatā bhikkhave takā eko vā dve vā tayo vāti evaṃ vadeyyuṃ me āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avicuttha dhammavāti ceso bhikkhu ariyavāti ceso bhikkhu amhākañceso bhikkhu chandañca ruciñca idheyya voharati ciṇṇati no bhāsati amhākampi taṃ khamatīti te bhikkhū bhikkhūhi imassa vacanāya me āyasmanto evaṃ avicuttha na ceso bhikkhu dhammavāti ceso bhikkhu vinayavāti me āyasmantānampi saṅghabhedo ruccittha sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo saṅgho samodamāno vividhamāno ekuddeso phāsu virattīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamāne tatheva gaṇheyyuṃ te bhikkhū bhikkhūhi yāvadetayaṃ samanubbhāsiyamāne taṃ paṭinissajjeyyuṃ iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyyuṃ saṅghe seso bhikkhu vane attūpāciccekā hoti disāpariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānavacanāyaṃ karoti mā āyasmanto kiñci avicuttha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā ahampi āyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā veramattha āyasmanto mama vacanāyāti so bhikkhu bhikkhūhi imassa vacanāya me āyasmā attānavacanāya akāsi vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu āyasmāpi bhikkhu vadetu sahadhammena bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena evaṃ saṃvatthetassa bhikkhavato parisā yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva gaṇheyya te bhikkhu so bhikkhu bhikkhūhi yāvadetayaṃ samanubbhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajje saṅghe seso bhikkhu vane vā aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva yāni ca kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ceva yāni ca so bhikkhu bhikkhūhi imassa vacanāya me āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva yāni ca kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva yāni ca pakkamatāyasmā imaṃ mahāvāsaṃ lantedha vāsināti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyyuṃ chandagāmino ca bhikkhū dosagāmino ca bhikkhū mohagāmino ca bhikkhū bhayagāmino ca bhikkhū tādisikā pattayā ekaccaṃ pabbājenti ekaccaṃ pabbājentīti so bhikkhu bhikkhūhi imassa vacanāya me āyasmā evaṃ avaca na ca bhikkhū chandagāmino na ca bhikkhū dosagāmino na ca bhikkhū mohagāmino Na ca bhikkhu bhiyyyagāmino āyasmā kho kulādūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakasamācārā dissanna ceva viyanna ca, kulā cāyasmatā duṭṭhānā dissanna ceva viyanna ca, pakkamatāyasmā imaṃ mahāvāsālante adhyavesanā. Evañca so bhikkhu kho hohi vucciṃ anuruddheva gaṇheyya. So bhikkhu kho hohi yeva tadyyaṃ samanubhāsitabbo tassa vaṇissake, yeva tadyañce samanubhāsiyamāno taṃ ve vaṇissaceyya, iccettaṃ kusalaṃ, no ce vaṇissaceyya, saṅghe aseso udditthā kho āyasmanto terasa saṅghe aseso nava paṭhamāpattikā cattāro yeva taddeyyakā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā uppajjitvā yadihaṃ jānaṃ paṭicchāti, te tāvatihaṃ tena bhikkhunā kāmā parivatthattaṃ, parivutthaparivāsena bhikkhunā uttaraṃ chārattaṃ bhikkhuṃ anattāya padevajjitabbaṃ. Cinname anatto bhikkhu cātasāya vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tatra so bhikkhu abbhetabbo, ekena pi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū gyārayyāha, ayaṃ tattha samayo. Icce tattha āyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghe aseso uddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhamme uddisā gacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhaṃ eko ekāya raho padicchāne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, dhammenaṃ saddheva ca so upāsakā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ antarena vutteyya pārājikena vā saṅghe asesena vā pāyena vā nisajjaṃ bhikkhu paṭicchānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo pārājikena vā saṅghe asesena vā pāyena vā yena vā sā saddheva ca so upāsakā vutteyya, tena so bhikkhu kāretabbo. Ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paricchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsitaṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhaṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, dhammena saddheva ca so upāsakā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ antarena vutteyya saṅgheasesena vā pāyena vā nisajjaṃ bhikkhu paṭicchānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ antarena kāretabbo saṅgheasesena vā pāyena vā yena vā sā saddheva ca so upāsakā vutteyya, tena so bhikkhu kāretabbo. Ayaṃ dhammo aniyato. Tattha kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddisā gacchanti. Niṭṭhitā cīvarasmiṃ bhikkhunā bhattasmiṃ kaṭhine dasāhaparamakārikacīvaraṃ dhāretabbaṃ, tañca kāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā bhattasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vāseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā bhattasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva kālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khevime kāretabbaṃ, no cassa paripūriyamāne saparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa paripūriyā satiyā paccasāya. Tato cetaraṃ nikkhipeyya satiyāpi paccasāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā akauṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikaṃ gahapatiṃ vā gahapatānaṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātiko gahapati vā gahapatāne vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ vāreyya santaruttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato cetaraṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātikassa gahapatissa vā gahapatānāya vā cīvaracetāpanapakkaṇaṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā tatthānāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ca so bhikkhu pubbe vārito abhisaṅkamitvā cīvare kabbaṃ āpajjeyya, sādhu bhante āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti. Kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātikaṃ upponnaṃ aññātikānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanapakkaṇā honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā tatthānāmaṃ bhikkhuṃ cīvare acchādessāmīti. Tatra ca so bhikkhu pubbe vārito abhisaṅkamitvā cīvare kabbaṃ āpajjeyya, sādhu bhante āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā Achchā te ṭhāva ubho vasantā ekenātthi kalyāṇakamyataṃ upādeyya nissaggiyā pācittiyaṃ. Pubbaṃ paneva purisāre cevare bhikkhavo ve brāhmaṇā ve brahmatikā ve duttena cevaracetappanaṃ paheneyyāminā cevaracetappanaena cevaraṃ chetāpetvā ṭhānamhaṃ ubhoṃ cevarena achchā te hete saucetuttā taṃ ubhoṃ sammatvā hevaṃ vade: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cevaracetappanabbhayataṃ paṭiggaṇhātu, āyasmā cevaracetappananti. Tena kho pana saututtā imassa vacanāya na kho mayaṃ āvuso cevaracetappanaṃ paṭiggaṇhāma, cevarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena kappeyyanti. Saucetuttā taṃ ubhoṃ evaṃ vade: Adde panāyasmatā ubhau cevaraveyyākaravu, cevaratthakena bhikkhave bhikkhunā veyyākaravu nissitabbo, rāmikā ve upāsakā ve, eso kho phusso bhikkhūnaṃ veyyākaravuti. Saucetuttā taṃ veyyākaraṃ ñāpetvā taṃ ubhoṃ sammatvā evaṃ vade: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyākaraṃ na dassesi, aññatā so mayā vasaṃvado, āyasmā ca kālena cevarena netaṃ achchā te satteti. Cevaratthakena bhikkhave bhikkhunā veyyākaravu upasaṅkamitvā dvattikkhattuṃ cāvaritabbo sārītabbo. Atha me āvuso cevarenāti dvattikkhattuṃ cāvarayyamānusārayyamāno taṃ cevaraṃ abhinapāteyya. Iccedaṃ kusalaṃ, no ce abhinapāteyya, catukkhattuṃ pañcakhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūtā uddissa ṭhitamaano taṃ cevaraṃ abhinapāteyya. Iccedaṃ kusalaṃ, no ce abhinapāteyya, tathāvacitaraṃ vāyamāno taṃ cevaraṃ abhinapāteyya. Nissaggiyā pācittiyaṃ. No ce abhinapāteyya, tassa cevaracetappanabbhayataṃ tattha sāmaṃ gantabbaṃ. Duttā ve pāhitabbo. Yaṃ kho tumhe āyasmantā bhikkhuṃ uddissa cevaracetappanaṃ pahenaṭṭhānataṃ tassa bhikkhuno kañci atthānubhūti yuñjantāyasmanto sukhaṃ me avusakaṃ vinassāti, ayaṃ tattha samāyicce cevaravibhāgo paṭhamā. Yo pana bhikkhu kausiyamissakaṃ sannaddhaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakāḷakānāḷakalomānaṃ sannaddhaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nevaṃ pana bhikkhunā sannaddhaṃ kārayamānena dve bhāge suddhakāḷakānāḷakalomānaṃ ādetabbeti, ayaṃ ādadānaṃ catutthaṅgo. Yadayānā anādece bhikkhu dve bhāge suddhakāḷakānāḷakalomānaṃ, tadayaṃ ādadānaṃ catutthaṅgo. Yadayānaṃ nevaṃ ce sannaddhaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nevaṃ pana bhikkhunā sannaddhaṃ kārāpetvā chabbasāne dhāretabbaṃ, āvarena ce channaṃ vasānaṃ dantaṃ sattaṃ vissajjetvā ve vissajjetvā ve, aññaṃ nevaṃ sannaddhaṃ kārāpeyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisedanasannadhaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasantattassa samantā sugatavuttatti ādetabbeti dubbaṇṇakaraṇāya. Anante ce bhikkhu purāṇasantattassa samantā sugatavuttatthaṃ nevaṃ nisedanaṃ pana kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva addhānamaggappaṭipannassa aḷakalomānūpaccayo kammanena pana paṭiggahetabbena, paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ sahatthā haretabbena, asante āharakhe tathāvacitaraṃ hareyya, asantepi āharakhe, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā aḷakalome udhove appeyya ve ariyāpeyya ve vicchidāpeyya ve, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu kshetarūparajataṃ paṇṇaheyya ve paṇṇahāpeyya ve upaniggahattaṃ ve sattiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikkayaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kausiyavibhāgo dutiyo. Dasāparamatirekapaṭo dhāretabbo vattaṃ atikkāmayato, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapaññappaṇṇanena paṭṭhena aññaṃ navaṃ paṭṭhaṃ chetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so paṭṭho bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo tasso bhikkhu parisāya paṭṭhapariyanto so ca tassa bhikkhuno vadetabbo, ayante bhikkhu paṭṭho yehipahetanāya dhāretabboti, ayaṃ tattha samāyicce. Yāni kho pana tāni kalyāṇi naṃ bhikkhūnaṃ parisāyāni yāni bhesajjāni seyyathīdaṃ, sabbe navayanitaṃ telaṃ maggupānitaṃ, tāni paṭiggahetvā sahatthāparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbeti, netaṃ atikkāmayato, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Meso sisso gamhānāti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ. Atha meso sisso gamhānanti katvā nivesetabbaṃ. Āvarena ce meso sisso gamhānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya, āvarenatha meso sisso gamhānanti katvā niveseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā duṭṭhitā anattamano ācindeyya ve acindāpeyya ve, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ duṭṭhaṃ viññāpetvā taṃ cīvaraṃ viyyāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātikā gahapati ve gahaṭṭhā neva taṃ cīvaraṃ viyyāpeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe vārito taṃ upasaṅkamitvā cīvarake kabbaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati, āyatañca karotha vuttha, tañca apetañca suvītañca suvāsitañca suvilekhitañca suviṭṭhitañca karotha, Appeva nāmamiyaṃpi āyasmantānaṃ kiñcimantaṃ uppajjati anuppajjeyamāti. Evaṃ yassā paṭuvatvā kiñcimantaṃ uppajjeyya antamassā punabbatamantampi nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tassā anāgataṃ kattikademasi puṇṇamāpi puṇṇuppanneva accekaccīvaraṃ uppajjeyya accekaṃ-maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ. Paṭiggahetvā yāva cīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ. Tathāpi cetaraṃ nikkhipeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Uvā saṅghā pana kattikademmaṃ yāni gabbhinattāni araññakāni senāsanāni sasaṅghasammattāni sappaṭibhayāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu varaṃ akaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya seyya ca tassa bhikkhuno kayirate paccayā tena cīvarena upavaseyya chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena upavasitabbaṃ. Tathāpi cetaraṃ vā upavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Paṭivyāputtatthāya tathā kho āyasmanto taṃsa nissaggiya pācittiyā dhamme tatthāyasmante pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā natthi. Tayo ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhamme uddisā gacchanti samajjānumassa-vete pācittiyaṃ, amassavete pācittiyaṃ, bhikkhupasaññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anusampannaṃ paṭisāvadhammaṃ avyāceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anusampannena uttarivirattatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu matthakāmena sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu matthakāmassa uttarichappañca avyācāhidhammaṃ deseyya aññatra viññunā purisavagahena pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anusampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anusampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu pattavaṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā pācittiyaṃ. Musāvādavā kho paṭhamā phuṭake apādappayattāya pācittiyaṃ. Aññāvādake vahessake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisaṃ vā kochaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ appamāṇaṃ anantarena anapucchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ appamāṇaṃ anantarena khaṇāpeyya anapucchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anupakhajja seyyaṃ kappeyya yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti te paccayaṃ katvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupitvā anattamano asaṅghikaṃ vihāreṇ anukkhaḍeyya vā anukkhaḍāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā haccapattakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāvakavāsa kālaṭṭhāya ālokasandhiparikammāya dvidajjadassanassa pariyāyaṃ appaharite ṭhitena adhiṭṭhātabbaṃ. Tathā cetaraṃ appaharite ṭhitā adhiṭṭhaheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakavadakaṃ tiṇaṃ vā mattakaṃ vā sañceyya vā sañcāpeyya vā phuṭakaṃ vā dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhunī yāvateyya pācittiyaṃ. Sammato pi ce bhikkhu aṭṭhaṅgite suriye bhikkhunī yāvateyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ sammutvā bhikkhunī yāvateyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilāne hoti bhikkhuniyāyaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya āmisahetu bhikkhunī yāvatantīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññāṇakāya bhikkhuniyā dadeyya cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattakā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññāṇakāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sabbeyya vā sabbāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidhāya kaṭhinamāgaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo saddhakkamaniyo hoti māgo sasaṅghasammato sappaṭibhayo ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidhāya ekanevaṃ avirūḷheyya aṭṭhaṅgamineyyā vā adhogamineyyā vā aññatra tiriyantarāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunī paripācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gahesamārambhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ eko ekāya raho nissayyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Ovādavā kho tatiyo agilānena bhikkhunā eko avasatthappaṇḍo bhuñjitabbo tato cetaraṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānagamanasamayo nāvābharūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva vagghulaṃ upagataṃ pūvehi vā maddhehi vā abhihaṭṭhuṃ vāreyya Ākaṅkhamānena bhikkhunā dvattipattapūrā padaggahetabbe, tato cānantaraṃ padaggapattakallaṇīyaṃ pācittiyaṃ bhagavati pattapūre padaggahetvā, tato nīharatvā bhikkhavo saddhaṃ sambhāsitabbaṃ. Ayaṃ tattha samayī. Yo pana bhikkhu phuṭṭhāvivārato anuttaritaṃ khaṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khāteyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ phuṭṭhāvivāritaṃ anatiritena khaṇīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ vāreyya, handa bhikkhu khādeyya vā bhuñjeyya vāti, jināsattanā bhikkhavo phuṭṭhasamaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khaṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khāteyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khāteyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ, yena kho pana tāni paṇītabhojanāni sādhetaṃ, sabbanivāritaṃ telaṃ madhupānītaṃ macchaṃ maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni akilyāṇo attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakatanapavana pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu accelakassa vā parippeyakassa vā parippeyakāya vā sahatthā khaṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya, ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ bhante vivisesaṃsāmīti, tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyyojeyya, gacchāvuso, na me tayā saddhaṃ ekadhā vā nisajjā vā bhāsā hoti, ekapaccasmiṃ ekadhā vā nisajjā vā bhāsā hotīti. Etadupāyaṃ katvā nāññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhojane kulānupagahassa nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhaṃ gṛhāpadicchande āsane nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhaṃ eko ekāya gṛho nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anappaccā paribhuttaṃ vā pacchābhuttaṃ vā kāmesucārittaṃ āpajjeyya aññatra samayo pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo. Ayaṃ tattha samayo, akilyāṇena bhikkhunā cātumāsappayāvaraṇā saṭhitabbā aññatra punappavāraṇāya aññatra niccappavāraṇāya, tato cētuttaraṃ saṭheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpappayā pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno kocidassī paccayo senaṃ gamanīyāti, viratā rattaṃ tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato cētuttaraṃ vaseyya pācittiyaṃ. Viratadirattañca bhikkhu senāya vasamāno yutthakaṃ vā pālakaṃ vā senābyūhaṃ vā anekadassanaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Accelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake pācittiyaṃ. Udake hassadhamme pācittiyaṃ. Anatiriye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu akilyāṇo sevanāpekkho cūtaṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpappayā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orenaḍḍhamāsaṃ nahāyeyya aññatra samayo pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, tiyātho māso seso gimhānantarivasānassa paṭhamo māso iccete aṭṭhāse māsā, nahasamayo, parilāhasamayo, akilyāṇasamayo, kammasamayo, addhānagamanasamayo, vetavuṭṭhisamayo. Ayaṃ tattha samayo, navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena dinnaṃ duppaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ duppaṇṇakaraṇaṃ adātabbaṃ, nīlaṃ vā kaṭṭhamaṃ vā kāḷasamaṃ vā. Anāde ce bhikkhu dinnaṃ duppaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ duppaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñje pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuvassa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā samaṃ cīvaraṃ vikappetvā viññuddhārakkhaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisedanaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyapaṇḍanaṃ vā apanidheyya vā apanidhāpeyya vā antamaso hassappekkhopi pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jeṇṇaṃ sappāṇakaoṭakaṃ paribhuñje pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jeṇṇaṃ yathādhammaṃ niyatādhikaraṇaṃ punakammāya kaoṭeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jeṇṇaṃ duṭṭhullāpattaṃ paṭicchādeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jeṇṇaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anusampanno, te ca bhikkhū gārayhā, ayaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jeṇṇaṃ theyyasaddhena saddhaṃ sambudheyya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhaṃ sambudheyya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitā jānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevitabbe nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu kho hemassa vacanīyo, me āyasmā evaṃ avaca, me bhagavantānaṃ paccakkhāya, na hesātha bhagavato bhikkhūnaṃ, na hi bhikkhave evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, Alañca vanate padese vatthu antarāyā te evañca so bhikkhu bhikkhūhi bhuñjamāno tathevaggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhūhi yāvadattayaṃ samanubhāsitabbo tassa padinissagge yāvadattayañce samanubhāsiyamāno taṃ padinissajjeyya, eccedaṃ kusalaṃ. No ce padinissajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvedinā bhikkhunā akāṭānadhammena taṃ tattha padinnissaṭṭhena saddhaṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā saha vāseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sammuti so paccevaṃ vadeyya: Yathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā devadesitaṃ nālaṃ antarāyāyāti. So so samuddeso bhikkhūhi imassa vacanāya, mā bhava so samuddesa, na evaṃ vaca mā bhagavantaṃ abbhyacakkhe, na hi sādhu bhagavatā abbhuggāhaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya anekapariyāyena. Bhava so samuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā alañca vanate padese vatthu antarāyāyā te evañca so samuddeso bhikkhūhi bhuñjamāno tathevaggaṇheyya. So bhikkhu so samuddeso bhikkhūhi imassa vacanāya, ācikkhate te bhava so samuddesa, na ceva so bhagavā satthā padisitabbo, yampi caññe samuddesā labhanti bhikkhūhi saddhaṃ dvirattatirattāṃ sahaseyyaṃ, sāpi te natthi jarāpare vinassāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānesitāṃ samuddesaṃ upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā saha vāseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sappāṇakavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi saddhammikaṃ bhuñjamāno evaṃ vadeyya: Tathānetā vāhaṃ bhava so etesmiṃ sikkhāpade sikkhessāmi, yeva naññaṃ bhikkhuṃ ñattaṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripañhitabbaṃ. Ayaṃ tattha samīci. Yo pana bhikkhu pāṭimokkhe desamāne evaṃ vadeyya: Kumbhaṇḍe me khudde anukhuddake sikkhāpade tiṭṭhe, yeva te kukkuccāya vihesāya vilikhāya saṃvattantīti sikkhāpade avamaṇṇake, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvattamasaṃ pāṭimokkhe desamāne evaṃ vadeyya: Idāni bhikkhavo ahaṃ jānāmi ayampi kuladhammo suttāgato suttapariyāpanno anvattamasaṃ padesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapubbaṃ iminā bhikkhunā dvattikkhattuṃ pāṭimokkhe desamāne ko pana vādo bhayūti. Na ca tassa bhikkhuno aññāṇake mutti atthi, yañca tattha āpattiṃ āpanno tañca yathādhammo kāretabbo, uttariñca saṃvāhaṃ āropitabbo, tassa te bhava so alābhe, tassa te tulladhaṃ yaṃ tvaṃ pāṭimokkhe desamāne na sādhukaṃ aṭṭhikatvā manasikarosīti. Idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasattikaṃ gireyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anudhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ avadaheyya, etesa muhuttampi pahābhāso bhavissatīti, etete pācittiyaṃ rutvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassutiṃ dadeyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etete pācittiyaṃ katvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammakānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchā kalyāṇadhammā āpajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāya āsanāpakkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchā kalyāṇadhammā āpajjeyya, yathā sannuttaṃ bhikkhu saṅghaṃ lābhaṃ pariṇāmetīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu āraññoghatiyaṃsa muddhapasiṭṭhassa anukkhantarāyake anukkharattanake pubbe appaṭisaṃveditaṃ antakhilā atikkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatra ācariyameva vā ajjeva saddhā vā paṇḍeheyya vā paṇḍāpeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhu ratanasammataṃ ācariyameva vā ajjeva saddhā vā gahetvā vā gahāpetvā vā nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha samīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ aviseyya aññatra tathārūpāya karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aḍḍhamiyaṃ vā taṇhamiyaṃ vā saṇhamiyaṃ vā sūcakāraṃ kārāpeyya bhedanaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aḍḍhaṃ kilapāṭakaṃ kāretabbaṃ sugataṃ kālena aññatra heṭṭhimāya ataṇhiyā atikkāmayato chhinnanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlanaḍḍhaṃ kārāpeyya uttūlanakaṃ, pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena mānakaṃ kāretabbaṃ tattaridaṃ mānaṃ dīghaso dve vittassa vittattayo sugatavittattāya tiriyaṃ tiriyaḍḍhaṃ dasavittatthi taṃ atikkāmayato chhinnanakaṃ, pācittiyaṃ. Gandhoppajātaṃ pana bhikkhunā kārayamānena mānakā kāretabbā tattaridaṃ mānaṃ dīghaso Catusaccā uttānīyo sugataṃ uttariyaṃ ātariyaṃ dve uttariyaṃ taṇṭakaṃ etaucchedanaṃ pācittiyṃ visekhasādhakaṃ pahāya bhikkhunā kariyamānena mānakā kāretabbā tatriyaṃ mānaṃ. Tisaccā uttariyaṃ sugataṃ uttariyaṃ ātariyaṃ aṭṭhāya taṇṭakaṃ etaucchedanaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvaraṃ pamāṇaṃ cīvaraṃ karāpeyya atirekaṃ vicchedanaṃ pācittiyaṃ tatriyaṃ sugatassa sugatacīvaraṃ pamāṇaṃ. Tisaccā dve uttariyaṃ sugataṃ uttariyaṃ ātariyaṃ cha uttariyaṃ taṃ sugatassa sugatacīvaraṃ pamāṇaṃ ratanavappuṃ navamā uddhaddhakhau āyasmanto dvena vutte pācittiyaṃ. Dhamme tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyaṃ niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uddissa gacchanti. Yo pana bhikkhu aññāṇakāya bhikkhunīya antaragharaṃ vuṭṭhāya hatthato khaṇeyyaṃ vā bhojaneyyaṃ vā sahatthā paṭiggahītvā khāteyya vā bhuñjeyya vā, pāṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā kyārayhāyaṃ āvuso dhammaṃ apaccayaṃ sappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ. Taṃ desemayameति. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatra ce bhikkhunī vosāsamānarūpā, tidhā hoti idha sūpaṃ, tidhā idha odanaṃ tidhāti. Tehi bhikkhu esā bhikkhunī pasayetabbe apasakkatāya bhikkhuniyā bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno nappaṭibhāseyya taṃ bhikkhuno assāsetuṃ apasakkatāya bhikkhuniyā bhikkhū bhuñjantīti, pāṭidesetabbaṃ tehi bhikkhu esā kyārayhāyaṃ āvuso dhammaṃ apaccayaṃ sappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ. Taṃ desemāyāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito kalyāṇo khaṇeyyaṃ vā bhojaneyyaṃ vā sahatthā paṭiggahītvā khāteyya vā bhuñjeyya vā, pāṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā kyārayhāyaṃ āvuso dhammaṃ apaccayaṃ sappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ. Taṃ desemāyāti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃveditaṃ khaṇeyyaṃ vā bhojaneyyaṃ vā acchārāme sahatthā paṭiggahītvā kalyāṇo khāteyya vā bhuñjeyya vā, pāṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā kyārayhāyaṃ āvuso dhammaṃ apaccayaṃ sappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ. Taṃ desemāyāti. Tattha kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañca sattadesakāyā dhammā, uddissa gacchanti. Paramaḷaṃ nivesissāmīti sikkhā karaṇīyā. Paramaḷaṃ parūpissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare nisajjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvatto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvatto antaraghare nisajjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittacakkhu antaraghare nisajjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittakkāyo antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittakkāyo antaraghare nisajjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Paramaḷavappuṃ paramo naccaggakkāyo antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naccaggakkāyo antaraghare nisajjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Passato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Passato antaraghare nisajjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakkhayyapacālakā antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakkhayyapacālakā antaraghare nisajjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nabhupacālakā antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nabhupacālakā antaraghare nisajjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasessapacālakā antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasessapacālakā antaraghare nisajjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ujjaggakkavappuṃ dutiyo nakkhammakato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakkhammakato antaraghare nisajjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakuṇḍito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakuṇḍito antaraghare nisajjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naukkoṭikāyo antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Napallattakāyo antaraghare nisajjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Chappisatesārūpā sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samayasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samayatittakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Khammikavappuṃ tatiyo sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapattānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samayasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nathūpato mattatvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasūpaṃ vā byañjanaṃ āṭanaṃ pacchādessāmi bhiyyo kammetaṃ pāṭeyyāti sikkhā karaṇīyā. Nasūpaṃ vā āṭanaṃ vā kalyāṇo āṭano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Navajjhānasaññī paresaṃ pattaṃ ālokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Paramaḷaṃ lūpaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccavappuṃ catuttho អ្នកណាទេ Kapilamukhadvāraṃ vivirisāmīti sikhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno kassapaṃ hatthaṃ mukhe pakkhi-pakkhi-pisāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakvalena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na paṇḍukhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na koḷāvacchepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na vyagganakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanatthūnakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na satthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Kavilavukkupaññamā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na patthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oṭṭhanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sabesena hatthena pānīyathālakaṃ paṭigahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasitthakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sammataṃ sabhojanappaṭiccasaṃyuttā. Na chattapāṇisākalena saddhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na daṇḍapāṇisākalena saddhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na satthapāṇisākalena saddhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapāṇisākalena saddhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Surusuruvyaggochaṭṭhā. Na pādukārullahāsākalena saddhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uppannārullahāsākalena saddhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na yānagatassā akalena saddhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sayanagatassa akalena saddhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallaṅkāya nisinnassa akalena saddhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitassesa akalena saddhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhitassesa akalena saddhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jhāmāyaṃ nisīditvā āsane nisinnassa akalena saddhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa akalena saddhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ṭhitā nisinnassa akalena saddhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa akalena saddhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uppathena gacchanto pathena gacchantassa akalena saddhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sālā saddhammadesanāpaṭisaṃyuttā. Na ṭhitā akaleno cāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hārate akaleno cāraṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na udake akaleno cāraṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Tayāvakandakā. Na ṭhitā pāṇukā vyaggochaṭṭhamā uddhaṭṭhakā āyasmanto pañcasarate sikkhāya dhamme tathāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sikkhāya na ṭhitā. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānādhikaraṇānaṃ samathāya upasamāsamogghā vinayo ṭhātabbo, sativinayo ṭhātabbo, mūḷhavinayo ṭhātabbo, paññāya kāretabbaṃ. Yebhuyyasikā, tassa pāpeyyasikā, te nāvadhārakā. Uppatiṭṭhā kho āyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhamme tathāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Adhikaraṇasamathā dhamme na ṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ uddiṭṭhā, cattāro pārājikā dhammā uddiṭṭhā, terasa saṅghāsesā dhammā uddiṭṭhā, dve aniyatā dhammā uddiṭṭhā, tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddiṭṭhā, dve anavatti pācittiyā dhammā uddiṭṭhā, cattāro paridesanīyā dhammā uddiṭṭhā, pañcasarate sikkhāya dhammā uddiṭṭhā, satta adhikaraṇasamathā dhamme itthiktaṃ. Tassa bhikkhavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaddhamesā uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbehi samaggehi samodamānehi vividhamanehi sikkhitabbanti. Vuḍḍhārūpassa na ṭhitā. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. 41 នាទី 41 នាទី Kasetaṃ sakalaṃ kalesaṃ chetvā nirodhesacanaṃ anantaṃ yaṃ yaṃ saccakaṃ nikkhaṇake samaññecarāge yaṃ pattiyo nikappurena nino ca pāpaṃ tappacalaṃ sirasā namāmi suvaṇṇamallike suvaṇṇapabbate suvaṇṇakoṭe yo nammatiyā pañca pattavaraṃ dānaṃ ahaṃ vandāmi turasau. ការទំនុកទុក្ខ hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, dīghāyukā hontu, arogā hontu, sampattiyo samijjhantu, sukhī attānaṃ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Vihāravāsanā ithūpikare bodhighare tahiṃ tahiṃ tā dhammadānena bhavantu pūjitā, saddhiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā ca gāmā ca issarā sappāṇabhūtā sakkatā bhavantu te. Balapajāye vāsaṃ sesajātā apavopapāṇikaṃ niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammacārī ca puggalā, samaggo va attāhi ca dhammehi rakkhanti saddhammo sabbepi dhammacārino vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhammena yaṃ paveccete. រុងរឿងចម្រើន សូមឲ្យព្រះពុទ្ធសាសនាក្ស័យធូរទៅពេញសកលលោក សូមឲ្យលោកទាំងមូលបានប្រកបដោយសន្តិភាព ព្រះសាកយមុនីសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់ថា Natthi santiparaṃ sukhaṃ ក្រៅពីសេចក្តីស្ងប់ឡើយ។ បានពោលទេញាតិញោម។